قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Аллагьу Таала шу Шаъбан айны ичинде биз этип турагъан намазларыбызны да, этип турагъан дуаларыбызны да, ибадатларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шу Бараат гече болгъан заманда биз охугъан Къуран аятларыны да Аллагь къабул этип, камил этсин. Юрегибизге тутгъан гьар бир яхшы муратларыбызны Аллагь етишдирме насип этсин. Аллагь буюрса, къардашлар, бизге бугюн ваъза-насигьатны Нурутдин гьажи этежек, къардашлар, Нурутдин гьажиге сёз берейик. Аллагь рази болсун Ислам гьажиге. Ассаламу алейкум, аявлу жамаат. Алейкум ассалам. Аллагьу Таала, я Аллагь, Ислам гьажи эсгергенде йимик, Аллагьу Таала Ражаб айны ичинде, Шаъбан айны ичинде этген ибадатларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бу гележек Рамазан айыбызны ичинде де Аллагьу Таала бизге боюнубузну берип, савлукъ булан бир де ялмай, бир де талмай ибадатны оьтгермеге Аллагьу Таала насип этсин. Иншааллагьу Рагьман, бугюн сизге гиччирек насигьатым этме сюемен, аявлу дин къардашлар. Ислам динибизни дёртюнчю рукнусу закатны гьакъында. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуранул Каримде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Аллагьу Таала бизге айта оьзюню сыйлы болгъан Къуранул Кариминде: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. Эсине гелмесин деп айта, ай, ойламасын деп айта. Аллагьу Таала берген байлыкъдан адамлар, оьзлеге шо Аллагьу Таала берген байлыкъны къызгъангъанлар, هو خيرا لهم. Шо шолагъа яхшы деп айтып. Бугюн харжламай къойдукъ, шо бизге яхшы деп айтып ойлашмасын деп айта Аллагьу Таала. بل هو شر لهم. Аллагьу Таала эс тапдырып айта. Шо шолай адамлар деп айта, оьзлеге Аллагьу Таала байлыкъ берген, шоланы да къызгъанып харжламагъанлагъа, بل هو شر لهم. Шо шолагъа яман болажакъ деп айтгъан. Неге тюгюл эсе, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала узата туруп бу Къуран аятында айта: سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Къыямат гюн болгъан заманда деп айта, бойнуна бугъавланып чырмалажакъ деп айта, шолар къызгъанып Аллагьу Таала берген байлыкъдан садакъа этмегенлеге, шо бойнуна чырмалажакъ деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолайлардан болмакъдан бизин Аллагьу Таала барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Оьзге Къуран аятында, гертиден де, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала айта, гертиден де деп айта, шо закат чыгъармайгъан адамланы Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда гьар янындан, инбашларындан, артындан, алдындан деп айта, уллу отундан тутажакъ деп айта азапгъа. Огъар Аллагьу Таала далилге Къуран аят айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فيكوى بها جنبه وجبينه وظهوره. Аявлу дин къардашлар, арив тынглагъыз. Аллагьу Таала айта оьзюню сыйлы болгъан Къуранул Каримде: فيكوى بها جنبه وجبينه وظهوره. صدق الله العظيم. Къыямат гюн болгъан заманда деп айта, Аллагьу Таала отгъа тутажакъ деп айта, инбаш янларына Аллагьны закатын чыгъармай, байлыгъын къызгъангъан адамланы, وجبينه, мангалайларына тутажакъ деп айта отгъа, وظهوره, аркъа янындан да яллатажакъ деп айта Аллагьу Таала. Аявлу дин къардашлар, бу ерде бек гьикматлы ер бар. Гертиден де, бу Къуранны тафсир этегенлер айта. Къуранны тафсир этегенлер айта. Мунда эсгердим сизге, мангалайлары да отгъа тутажакъ деп айтып. Аявлу дин къардашлар, тафсир этегенлер айта, неге тюгюл эсе деп айта, мангалайларын эсгерген деп айта Аллагьу Таала шу Къуран аятда. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала байлыкъ берген инсанлар, байлыкъ берген инсанлар садагъаны гьакъындан эсгергенде, яда буса закатны эсгерген заманда деп айта, къашларын гётерип, мангалайларын чюйюре деп айта. Аллагьу Таала берген байлыкъны къызгъанып, къашларын чюйюре деп айта, мангалайларын бюрюшдюре деп айта. Шо саялы Аллагьу Таала шоланы уллу ачытдырагъан азапгъа тутажакъ деп айта, мангалайларына, инбашларына, аркъасына деп айта. Аллагьу Таала шолай берген байлыгъын къызгъанагъанлардан болмакълыкъдан Аллагьу Таала барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Дагъы да оьзге Къуран аятда айта Аллагьу Таала байланы гьакъындан: Аллагьу Таала оьзю берген байлыкъны къызгъанагъанланы гьакъында. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: والذين يكنزون الذهب والفضة. Олай инсанлар деп айта, оьзлер хазна этип тутгъан алтын акъчаны да, гюмюш акъчаны да, ولا ينفقونها في سبيل الله. Аллагьны ёлунда, Аллагь учун садагъа этмейгенлеге деп айта. فبشرهم بعذاب أليم. Сен билдир деп айта олагъа. Олагъа сююнч хабарны етишдир деп айта Аллагьу Таала. بعذاب أليم. Уллу ачытдырагъан азаплар онгарылгъанны деп айта. Аллагьу Таала берген байлыкъны сиз Аллагь учун харжламагъа къызгъангъан саялы деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолардан болмакъдан Аллагьу Таала бизин барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, бары да байлыкъ Аллагьныкидир. Огъар далилге Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран Каримде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ميراث السماوات والأرض. Гертиден де деп айта, етти къат кёкдеги зат да байлыкъ, етти къат ердеги байлыкъ да бары да Аллагьныкидир деп айта. Аявлу дин къардашлар, биз барыбыз да шогъар мюкюрбюз. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге борч этген затланы Аллагьу Таала къайтарагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дагъы да оьзге Къуран аятында айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. Къоркъув бере туруп айта, аявлу дин къардашлар. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة كافرون. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала мушрик адамлагъа, Аллагьгъа инанмайгъан адамлагъа, Аллагьгъа ортакъчы тутгъан адамлагъа къоркъув билдире. Нечик билдире? Аллагьу Таала, билебиз барыбыз да, ялгъан айтмай, аявлу дин къардашлар. وويل للمشركين деп айта. Вайлун деп айтагъан жагьаннемни къатлаву болсун деп айта. Вайлун деп айтагъан жагьаннемни жонкъу болсун деп айта. للمشركين, мушрик адамлагъа. Аллагь ёкъ деп айтагъан, Аллагьгъа ортакъчы тутагъанлагъа Аллагьу Таала жагьаннемдеги вайлун деген жагьаннем болсун деп айта. Кимлеге айта, аявлу дин къардашлар? الذين لا يؤتون الزكاة. Олай мушриклеге деп айта, Аллагьны янындан борч этип язылынгъан закатны чыгъармайгъан деп айта. وهم بالآخرة كافرون. Олай мушриклердир деп айта, къыямат гюнге де инанмайгъан деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, гертиден де Аллагьу Таала уллу ачытдырагъан азапларындан къоркъув бере мушрик адамлагъа, бизин динибизде тюгюл буса да. Эгер де биз бугюн мусулманлар да болуп, Аллагьу Таала берген байлыкъны къызгъанагъанлардан болсакъ, Аллагьны алдына баргъанда бетибиз нечик болажакъ? Аллагьу Таала, я Аллагь, берген ниъматланы къызгъанагъанлардан этмесин, я Аллагь. О саялы, аявлу дин къардашлар, оьзге Къуран аятында оьр болгъан Аллагьу Таала айта: لئن شكرتم لأزيدنكم. Эгер де сиз мен берген ниъматлагъа шюкюр, макътав этсегиз, мен сизге берген онгайлыкълардан дагъы да артыкъ онгайлыкълар берермен деп айтгъан. ولئن كفرتم, эгер де сиз мен берген ниъматлагъа шюкюр, макътав этмесегиз, этип болмасагъыз, إن عذابي لشديد, мени уллу ачытдырагъан азапларым болажакъ деп айтып, Аллагьу Таала бизге эс тапдыра, аявлу дин къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, берген ниъматлардан къызгъанагъанлардан этмесин, я Аллагь. Гертиден де, бир дагъы оьзге Къуран аятда айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала оьзге Къуран аятында айта: ومنهم من عاهد الله. Инсанланы арасында бир тайпа халкъ бар деп айта, Аллагьгъа уллу ваъдалар этеген. لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Эгер де, я Аллагьым, сен магъа байлыкълар берсенг, бир онгайлыкълар берсенг, мен нече де уллу садагъалар этер эдим деп айтып, Аллагьгъа ваъда этегенлер бар деп айта. فلما آتاهم من فضله بخلوا به. Къачан буса деп айта, Аллагьу Таала шо сыйлылыкъны, байлыкъны берген заманда, сынавгъа берген заманда, аявлу дин къардашлар, بخلوا به, оьзлер шо айтгъан сёзлерин токъташдырмай, къызгъанчлар болуп табула деп айта. Аллагьу Таала шолайлардан болмакълыкъдан Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, бу закатны гьакъында эсгергенде йимик, аз-маз садагъаны гьакъындан да, закатны гьакъындан да сизге гьали эсгережекмен. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, бу мен гьали артда эсгерген Къуран аятгъа гёре, Саълабат деп айтагъан Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы болгъан. Бу асгьаба деп айта, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны артындан бир намазны да къоймай болгъан деп айта. Бары да намазны Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны артында къыла болгъан деп айта. Амма тек бир къылыгъы болгъан деп айта. Намаз къылып, «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь, ассаламу алайкум ва рагьматуллагь» деп айтып салам бергенинден туруп, ёртуп чыгъып гете болгъан деп айта межитден. О заманда деп айта Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гюн айтды деп айта: «Я Саълабат, эй Саълабат, сенде мунафикълени аламатын гёремен. Я, сен бизин булан жамаат намаз къыласан, — деп айта. — Амма тек салам берип битгенче туруп чыгъып, ёртуп да гетесен межитден чыгъып», — деп айта. «Муну не гьикматы бар?» — деп айта, деп айта. О заманда бу Саълабат айтды деп айта: «Я Расулаллагь, нечик гетмей къалайым дагъы мен, эгер де авратын ябардай бир опурагъым бар буса уьюмде, мени уьй агьлюм намаз къылмай уьйде токътап тура, мен уьйге баргъан заманда мен чечинип, авратын ябагъан кюйде опуракъны о гийип, о намаз къыла», — деп айта. «Шо саялы», — деп айтды деп айта. О заманда пайхаммаргъа бу Саълабат ялбарды деп айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, я сен Аллагьгъа бир дуа этсенг хари, магъа Аллагь байлыкъ берсин сама. Байлыкъ берсе, мен арив ибадатымны да юрютер эдим», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къарап айтды деп айта бугъар: «Аллагьу Таала сагъа берген чакъы байлыкъ тамандыр, сен оьзюнге шюкюр-макътав этип етишдирип болагъан. Олайындан эсе, сагъа берип Аллагьу Таала кёп байлыкъ, огъар сен ахыратда, къыямат гюнюнде жавап бермеге къоймакълыгъындан эсе, сагъа берип болагъаны яхшыдыр», — деп айтды деп айта. Бу къайтмай деп айта: «Ёкъ, я Расулаллагь, сен Аллагьгъа тиле, магъа байлыкъ берсин, тийишли гьакълары болса да, мен Аллагьны алдында этер эдим шоланы», — деп айтып айтды деп айта. О заманда дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Оьзюнгню гючюнг чатагъан чакъысы сагъа шюкюр-макътавгъа таман, артыгъындан эсе, сен огъар гючюнг чатмайгъанындан эсе», — деп айтды. О заманда бу къайтмай бир дагъы айтды деп айта: «Сени пайхаммар этип йибергенлигинг гьакъындан, сен пайхаммарны гьюрмети учун сен Аллагьгъа ялбар, Аллагь магъа байлыкъ берсин, мен шону болма тарыкъ гьукмуларын кютермен», — деп айтды деп айта. О заманда буса деп айта, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къол гётерип дуа этди деп айта: «Я Аллагьым, шу Саълабатгъа биревге де харлы болмайгъан кюйде байлыкъ бер сама», — деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дуасын къабул этип, бугъар байлыкъ берме башлады деп айта. Гьатта деп айта, муну байлыгъы мал якъдан гелди деп айта бугъар байлыкъ. Гьатта деп айта, муну маллары артма башлады деп айта, саранча. Шо саранча нечик кёп боламса деп айта, шончакъы да кёп болма башлады деп айта бу гишини маллары. Гьатта деп айта, бу оьзюню малларын сакълама ери ёкъ саялы, къолгъа барып гетди деп айта, тавланы янына барып гёчдю деп айта. Гьатта деп айта, бу Саълабат деп айтагъан гиши гюнде эки намазны къойма башлады деп айта. Сонг бир гюн къоюп, бир гюн къойма башлады деп айта. Жумада бир керен барагъан болду деп айта. Гьатта деп айта, жума намазгъа да гелмейген болду деп айта бу Саълабат. О заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буруп ахтарды деп айта оьзге асгьабаларына: «Гьей, мени асгьабаларым, я Саълабатгъа не болгъан? Ёкъ, Саълабат гёрюнмей, не болгъан огъар?» — деп айта. О заманда асгьабалар айтды деп айта: «Гертиден де, я Мугьаммат, ону маллары артгъан деп айта, шончакъы да кёп болгъан деп айта маллары. Бизин бу шагьарыбызда туруп болмай, юртубузда туруп болмай, гёчюп, тавланы янына гёчген деп айта, шончакъы майданланы елеп бара деп айта маллары». О заманда Аллагьны янында шу мен эсгерген Къуран аят тюшдю деп айта, закатны гьакъындан. Закат борч болгъан заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабаларыны бир тайпасын йиберди деп айта. «Барыгъыз, халкъдан, Аллагьдан буйрукъ бар, закатны борч этген Аллагьу Таала, садагъасын чыгъарсын», — деп айтып. «Кимни малы бар буса, кимни алтыны бар буса, кимни гюмюшю бар буса», — деп айтып. Асгьабалар айлана туруп, Саълабатны янына гелди деп айта. Саълабатны янына гелип айтды деп айта: «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа закатны гьакъындан буйрукъ гелген Аллагьны янындан, сагъа да тийишли гьакъынгны чыгъар», — деп айтды деп айта. О заманда гёресиз, аявлу дин къардашлар, тюнегюн бирисигюн бир опуракъ булан турагъан Саълабат базынып айтды деп айта: «Бир къой, эки къой не затдыр о чыгъарма тарыкъ? Мен ойлашып къарайым, гьали де гьакъылыма бир гьакъылгъа гелейим», — деп айтып айтды деп айта. «Мен билмеймен олай адатланы, бир къой, эки къой чыгъарма тарыкъ деп айтагъан не затдыр о», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары гелди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары сёйлеме башлагъанча, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Вай Саълабат, вай, гьай аман Саълабат, гьай аман Саълабат», — деп айтып, уьч керен айтды деп айта. О заманда буса айтды деп айта: «Валлагьи, гертиден де шу Саълабат бир къой, эки къой, тиши къой, эркек къой деп айтды. Олай адатланы мен билмеймен, гьали бир пикругъа гелмегенмен, гелгенден сонг берермен», — деп айтды деп айта. О заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам охума башлады деп айта: «ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين». Инсанланы арасында бир тайпа халкъ бар деп айта, Аллагьгъа ваъда этеген, Аллагь магъа байлыкъ берсе, сыйлылыкълар берсе, уллу бир мюгьлетлер берсе, мен уллу садагъалар этер эдим деп айтып айтагъан Къуран аят тюшюрдю деп айта. Къачан буса Аллагьу Таала шолай сыйлылыкълар берген заманда, بخلوا به, къызгъанагъанлар болуп, ولوا معرضون, оьзлер айтгъан сёзлеге арт берип бургъулагъанлардан болду деп айтып, Къуран аят тюшюрдю деп айта Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заманда асгьабаланы арасында Саълабатны къардашы болгъан деп айта. Чаба туруп барды деп айта Саълабатгъа. «Гьай, адашай Саълабат, адашай болсун сагъа Саълабат», — деп айтма башлады деп айта. «Я, сени гьакъынгдан уллу балагьгъа Къуран аят тюше тура, бар пайхаммарны янына, къойларынгны бер, закатынгны чыгъар», — деп айтды деп айта. Алдынгъы заманда, аявлу дин къардашлар, бир балагь тюшюп къалса, тайпасына, уьюне, бир затгъа тюшюп къалса, арапланы бир адаты болгъан деп айта, алып элтип топуракъны башына тёгеген. Шо кёбюнде деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны алдына Саълабат деп айтагъан шо бир халатындан Саълабат, шонча къойларын алгъан, Аллагьны янындан закатын чыгъармагъан, башына топуракъ тёге туруп гелди деп айта. «Гьай аман, я Расулаллагь, сенден кёмек. Гьай аман, я Расулаллагь, сенден кёмек», — деп айтып, «Ал мени закатымны, сюйсенг, бар да малларымны ал», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта: «Ёкъ. Ёкъ, сагъа къутулмакъ ёкъ. Неге тюгюл эсе, сени гьакъынгдан уже Къуран аят тюшдю», — деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала бугюн бизге байлыкъ берген буса, Аллагьу Таала бизге шондан сынав берген. Шону биз адилли кюйде къазанабызмы? Тюз затгъа харжлайбызмы деп айтып. Аллагьу Таала берген байлыкълар бар буса, шону бир де къызгъанмай, Аллагь учун садагъа этегенлерден болмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, чомартлыкъ деп айтагъан зат, ол бир терекдир деп айта, аслусу, тамурлары женнетдедир деп айта. Оьзюню бутакълары савлай дюньягъа яйылгъан деп айта, герилип. Ким деп айта, шо чомартлыкъ деп айтагъан бутакъны тутса деп айта, ай, чомарт болса деп айта, къолу эркин болса деп айта, шо бутакъны тутмакълыкъдан аслусуна багъып тартып, шо женнетге багъып геледир деп айта. Гертиден де деп айта, Аллагьу Таала бир терек яратгъан деп айта, аты да къызгъанчлыкъ деп айтагъан. Шону тамуру, аслусу жагьаннемдедир деп айта. Шону да бутакълары дюньягъа бирче яйылгъандыр деп айта. Ким деп айта, шо къызгъанчлыкъ деп айтагъан бутакъны тутса деп айта, ай, къызгъанчы болса деп айта, Аллагьу Таала берген ниъматны къызгъанагъанлардан болса деп айта, шону деп айта, оьзюню аслусуна багъып, жагьаннемге багъып элтер деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо жагьаннемге барагъанлардан болма Аллагь бизин барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Гертиден де, гьали, аявлу дин къардашлар, астаракъ сизге садагъаны гьакъындан чыгъа тураман, закатны гьакъындан эсгергенден сонг. Гертиден де, Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бурулуп асгьабаларына айтды деп айта: «Гьей мени асгьабаларым, сиз жагьаннемни де, сизин де арагъызда уллу пердевлер къуругъуз», — деп айтды деп айта. «Кюрчюлер къуругъуз», — деп айтды деп айта. О заманда ажайып болуп, барысы да: «Вагь, жагьаннемни де, бизин арабызда нечик кюрчюлер къурабыз?» — деп айтып, къарады деп айта. Бирлери сорады деп айта Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, нечик биз пердев къурайыкъ, кюрчюлер къурайыкъ жагьаннемни де бизин арабызда?» — деп айтды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта: «Гьар юрегигизден ярты хурманы сама садагъа этмек». Гёрдюгюзмю, аявлу дин къардашлар? Гьар юрегигизден ярты хурмадан сама садагъа этмек булан сиз оьзюгюзню арагъыздан пердев къуругъуз деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, садагъа этмеклик, нечик айта, къолу ачылмакълыкъ, эркин болмакълыкъ яхшыдыр къызгъанчы болмакълыкъдан. Гертиден, аявлу дин къардашлар, бир дагъы оьзге хикаяны эсгерейим, может, сиз ону билме де билесиздир. Гертиден де, Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында бир тиш тайпа гелди деп айта, уллу тавуш этип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына: «Гьай аман, я Расулаллагь, сенден магъа бир кёмек, гьей, я Расулаллагь», — деп айтып, уллу тавуш этип гирип гелди деп айта. О заманда Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу тиш тайпагъа, бу къатын гишиге айтды деп айта: «Гьей къатын гиши, не болгъан сагъа, не нюдюрюнг бар магъа бакъгъан якъда?» — деп айтды. О заманда бу башлады деп айта оьзюне болгъан затны сыпатламагъа. Бу къатын гиши башлады деп айта айтмагъа: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, — деп айта, — гертиден де мен тюнегюн тюш гёрдюм, — деп айта. — Гертиден де къыямат гюн болуп, гёз алдымда тюш гёрдюм, — деп айта. — Къыямат гюн болду, — деп айта, — халкъгъа гьисап-суаллар битди, — деп айта. — Мен шо жагьаннемлеге барагъанланы арасында анамны гёрдюм, — деп айта. — Шо анамны гёрген заманда бек юрегим талчынып, шону янына чабып бардым, — деп айта. — Айтдым, — деп айта: — Гьей мени анам, не болгъан сагъа? Я сенден Аллагь да рази болагъан кюйде амаллар эте эдинг. Сенден уьягьлюнг де рази эди. Я не себепден сен жагьаннемге гирип барасан?» — деп айтды, деп айта. О заманда бу анасы айтды, деп айта, бу къызына: «Я мени къызым, гертиден де мен нечакъы намаз эте эдим буса да, уьягьлюм менден рази эди буса да, яшавумда мени бир яман къылыгъым бар эди, — деп айта. — Мен бек къызгъанчы къатын эдим, — деп айта. — Мен оьзюмню оьмюрюмню ичинде муна шу чырт гесекден де, шу май гесекден де къайры бир де садагъа этмегенмен. Аллагьу Таала, — деп айта, — къызгъанчылагъа женнетни гьарам этди, — деп айта. — Шо саялы мен женнетге гирип болмайман, мен жагьаннемге бараман», — деп айтды. О заманда бу къыз гьайран тюшюп, не этегенни билмей, о заман ахтарма башлады, деп айта. «Я мени атам къайда? Атам да мени арив ибадат этеген адам эди, намаз этеген адам эди, ораза тутагъан адам эди, закат чыгъарагъан адам эди. Атам къайда?» — деп айтды, деп айта. О заманда анам айтды, деп айта: «Гьей мени къызым, гертиден де сени атанг бек чомарт адам эди, — деп айта. — Къызгъанчы адам тюгюл эди, — деп айта. — Шо къызгъанчы тюгюл адамлар болагъан ерде, женнетни тёрюнде онда», — деп айтды, деп айта. Бу къыз айта, деп айта: «Мен излей туруп, — деп айта, — атамны женнетге барып бакъдым, — деп айта. — Къарасам, — деп айта, — женнетге гирген заманда атамны гёрдюм, — деп айта. — Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Кавсар булагъындан алып, женнетдеги гиччи яшланы ичире эди, — деп айта, — кружкамдан. О заманда мен гелип айтдым, — деп айта: — Гьей мени атам, Аллагьдан сыйлы саламлар болсун сагъа. Я сен булай уллу сыйлылыкълардасан, пап-парахатына олтургъансан, женнетдегилени шербет сувларын ичиресен. Я сен билмеймисен, сени уьягьлюнг, къатынынг жагьаннемни ортуна барып, жагьаннемде яллай тура. Шогъар да бир уртлама сув бер шундан», — деп айтдым, деп айта, атама. О заманда атам айтды, деп айта: «Ёкъ, къызым, Аллагьу Таала жагьаннем агьлюлеге бу Кавсар булакъны гьарам этди, — деп айта. — Шо саялы мен огъар бермеге мени мюгьлетим ёкъ», — деп айтды, деп айта. О заманда, деп айта, атам хантав болуп, о якъгъа, бу якъгъа бурулду, деп айта. Шо заманда, деп айта, мен алып, деп айта, сувну увучума, анама сув беремен деп айтып, гьитиндим, деп айта. Шо сувну алып анама беремен деп айтгъан заманда уллу тавуш эшитдим, деп айта. Аллагьу Таала гьарам этгенлеге Аллагьу Тааланы гьалаллыгъын берегенлеге къолу къурусун деп айтагъан тавуш эшитдим, деп айта. Шо заманда мен, деп айта, шо тавушдан къоркъдум, деп айта, тюшюмден де уяндым, деп айта. Шо тюшюмден уянгъан заманда, деп айта, мени къолум къуруп табулду, деп айта. Сен Аллагьгъа дуа эт, я Расулаллагь, шо къолум мени къайтарып ерине гелеген болсун, деп айта. О заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, деп айта: «Я Расулаллагь, гьай Аллагьым, гьай Аллагьым, шу къатынгиши магъа хабарлагъан тюш гьакъ герти буса, шугъар да шу къыйынлыкъ шо саялы гелген буса, Аллагь, сен рагьмуланы да рагьмусусан, шуну геч, Аллагь, шуну къолун къайтарып къайтар», — деп айтып дуа этди, деп айта. Шо сагьатына шо тиштайпаны къолу, ишлемейген, къуругъан къолу къайтарып ишлейген болду, деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шу акъубалар уьягьлюсюне, къатынына тийди къызгъанчы саялы. Уллу сыйлылыкълар болду шо уьягьлюсюне, эрине, шо чомарт адам экен саялы. Аллагьу Таала берген сыйлылыкъланы, Аллагьу Таала берген байлыкъланы къызгъанагъанлардан этмесин, я Аллагь, Аллагьу Таала бизин. Бугюн бу сагьат бизге Аллагьу Таала мюгьлет бергенге шюкюр, макътав этегенлерден болмагъа насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Шуну булан насигьатымны битдиремен. Аллагьу Таала берген шу ниъматланы тюз якъгъа къоллайгъанлардан болмагъа биринчилей магъа, сонг сизге де Аллагьу Таала насип этсин. Вассаламу алайкум. Тюз насигьат болду. Я Аллагь, сен этген насигьатдан бары бусурманлагъа пайда алма насип этсин, я Аллагь. Бу Марас заманында, къардашлар, садагъаны гьакъында айтгъан сонг бир гиччи хабар айтайым. Бир гиши болгъан. Эки уьй толар чакъы хурмасы бар эди бу гишини. Умар асгьабны ёлукъгъан заманда Умар асгьабгъа сорагъан. Сёз-сёзю болгъан. О заман бу гиши айтды Умар асгьабгъа: «Оьлгенден сонг мени артымдан садагъа этсин деп айтып, мен шуну эки уьй толгъан хурманы сакълагъанман», — деп айтды. «Жыйгъанман», — деп. О заман Умар асгьаб айтгъан: Сени сав заманында оьзюню къолундан берген эки хурма эки уьйню ичи толгъан хурмадан артыкъдыр савабы Аллагьны янында деп айтды дей. Шону йимик бу садагъалар да, закатлар да Аллагьны янына гелген уллу сынав. Къуранда да Аллагь айта: «الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Аллагь олай Аллагьдыр, яшавну да, оьлюмню де яратгъан Аллагь олай Аллагьдыр, сизин сынайгъан. Яхшы амаллар къайсы этер экен деп айтып, Аллагь сизин сынай деп айтып. Шу байлыкъ да, башгъа зат да Аллагьны янына гелген уллу сынав. Шу сынавдан арив чыкъма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы да, къардашлар, шу закат дегенде гьали эсиме гелди, энни бир сёйлеп де къалгъан эдик. Бу акъча деп айтагъан зат, мал деп айтагъан зат бираз, бу ерде акъчагъа шайтан къошулагъан затдыр, къардашлар. Биз саялгъа да, межитдегилер саялгъа да, халкъ да, зат да, гюнагьгъа, затгъа гиргенде башлап биз де сюймейбиз, къардашлар. О саялгъа гележекде сёз болмасын, олар гелген акъчалар олай болду, я булай болду, хабар зат болмасын учун, энни бир айтгъан эдим, тюпде бир арив уллу стенд этип, доска этип, айда айгъа ерли шу межитден таба садагъа берилген буса, булай сюннет садагъа болсун, яда закат акъча болсун, яда буса эт пайлар болсун, яда буса дюгю пайлар болсун, не зат болса да, къардашлар, шу межитден таба, жума межитден таба этилген садагъалар бар буса, шоланы садагъалар этген адамланы атлары язылажакъ. Шу садагъаны кимге берген, тапшурулгъаны шонда язылажакъ. Например, закат акъчалар, агар бизден таба, межитден таба бара буса, шо закатны ким берген, ким алгъан, шо нече адам, пакъыр адамгъа берилген, оьзюню гьар адам атына къол да салып, шо 5000 манат, 5000 манат, 100 манат, 100 манат. Бары зат подробно, бары зат язылып, шо энни бир айтгъан эдим. Шулай болажакъ. Неге деп айтсам, мен шуну неге айтаман, къардашлар? Биз саялгъа, межитдегилер саялгъа сиз гюнагьгъа гиргенни сюймеймен. Ачыкъ зат яхшы бола къачан да. Неге, инсан яшырса, эсине гелмей бола, багь, не гьакъда шу адам яшырагъан деп айтып. А бары да болуп турагъан зат ачыкъ болса, адамлар гёреген кюйде болса, адамлар гюнагьгъа гирмей, межитдегилер де парахат бола. Аллагь буюрса, шу май айны ичинде гелген бары затны, энни бир, май ай битген сонг, июнь ай, бир айны заман саларсыз, айда айгъа ерли, айда айгъа ерли гелген зат шунда стендде, доскада язылып болажакъ. Аллагь рази болсун, я Аллагь, барыгъызгъа да. Энни бир, Забиулла да тилеген эди Хайрутдинден таба, жума намаздан сонг къырда токътагъыз, ичеген сувланы гьакъында сёйлеме сюемен деп магъа билдирди. Къыйын тюгюл буса, токътагъыз, къардашлар, жамаат масъаласы да бизге де, барыбызгъа да тие, сувла, айрокъда сувну масъаласы, оьзюне къыйыны бар буса, сизге етишдирмеге сюе. Энни бир де татавланы гьакъындан эки сёз айтмагъа сюйген эди. Ассаламу алейкум, аявлу дин къардашлар. Гьар заман сюйсе де, сюймесе де чыкъмагъа тюше шунда сизин алдыгъызгъа. О, шунча зат да чыгъаман сюйюп. Бир-бир сёйлейим, минут.